Na gut, dann schauen wir mal weiter. Okay, that scared me. Schlimmes Mädchen. Was haben wir da? Leave me alone. Nice. Was ist da? Ein Hunderl. Aw. Tolle Arbeit, weiter so, bis bald. Also der Hund war bis jetzt das Positivste an dem Spiel. Aber sieh, was er dreigeschaut hat. So richtig warmherzig. Das mag ich. Mia, du wirst mir schon langsam unsympathisch. Ah, da geht's weiter. Okay, wart, wir schauen zuerst in diesen anderen Raum um mit da her. Mich würde wirklich interessieren, was die Dame uns zu verheimlichen hat. Bitte entschuldigt, es schmerzt uns, das Folgende nach all den Vorbereitungen sagen zu müssen. Wir müssen unsere Hochzeit bis auf Weiteres verschieben. Ihr werdet die Ersten sein, die über das neue Datum in Kenntnis gesetzt werden. Bleibt gesund, L und N. Na bitte, kann man das? Probably a good idea. Aha. Na, das sagt die Frau, die mit dem ganzen Theater irgendwas auf dem Hut hat. Was ist das? Michael's, okay. Collection Cards, ja. Was ist da? Also das war das mit der Hochzeit. Warte mal, können wir da rein? Na. Mädchen, was hast du denn angestellt, ha? Will it let me in? Tja. Das ist jetzt eine gute Frage. Aha. It will. Whoever works here has an easy job. Okay. Grün. Okay. Grün ist das Licht. Die Falle ist dicht. Na gut. Ist da irgendwas zum Anschauen? Na. Aber ich möcht wissen, mich würd's interessieren, was mit den Jungen auf sich hat. Aber ich glaub, wir können's uns schon denken. Wow. Ja, das ist eine Anstalt, ha? I think I can move this. Na bitte, Mia, jetzt hast du Training heut auch schon gehabt. Da freuen wir uns doch glatt den Schniedel ab. So, was ist da hinten? Nix. Ja, das Spiel trag ich jetzt eigentlich schon lang mit um und um. Ich glaub, seit einigen Monaten schon. Mir war halt immer wieder Zeit, dass ich's einmal anfang. Hä? Ah, da durch, okay. This is unbelievable. Tja, Mädchen. Was hast du denn angestellt? Wir laufen einmal ein Stücki. is worse than I thought. That's what I've been trying to tell you. Yes, we're from Vesta Labs. No, just her. We have an office inside. We do some work on site. You're lucky they're even letting us in right now. This place is a disaster. The whole city's going to be a disaster. Don't catastrophize. I'm being realistic. Mädchen, ich bin grad dabei, dass ich a bissel, wie sagt man so schön, ich bin grad dabei, dass ich dich sehr, sehr unsympathisch empfinde. Unruhige Zeiten in Edengate. Was zur Hölle geht hier vor? Wird sie es herausfinden? Wird sie entkommen? Das Mysterium klärt sich auf. Jetzt schau ich nur grad. Für normal heißt's ja immer, mehrere Wege führen nach Rom. So. Hör auf zu schieben. Denn das wirst du lieben. So, oder? Was haben wir da? Nix. Oh. Jetzt schau ich nur grad, was hätt uns das da gebracht? Nix. Da ist nix, aber wir können da zu diesem Terminal oder zu diesem Empfangstresen. Ist da sonst noch irgendwas? Nö. Bad Brain Day. Matschhirn. Ja, sympathisch. So. Warte mal. Na, da ist angesperrt. Ich glaub, das Spiel will, dass wir hinausgehen aus diesem schönen Gebäude. Mia. Mia? Finally. Oh, come on. Ach so, da muss ich halten, dass das funktioniert. So, Mia, kleine Maus, was hast du denn angestellt, ha? Na ja, gut, ich würd sagen, die Stadt hat schon bessere Zeiten erlebt. Oh no. How could this happen? Mädchen, du wirst mir grad sehr, sehr unsympathisch. Jetzt ist eine große Frage, wo kommen wir da aussi? Da vielleicht? Nö. Aber warte mal. Dann. Es führen meistens immer zwei Wege hinaus. Ah, da. Hey! Hey! Anyone? You can wish this wasn't life, but what else is there? Ja. It's your fault. Ist dein Fehler. Ah, I need to go around. It's your fault. Das heißt ja, ist es deine Schuld, oder? Schuld oder Fehler? Berichtige mich bitte. Mein Englisch ist mittlerweile schon sehr eingeschlafen nach über 20 Jahren aus der Schule heraus. Leben am Limit, bald im Kino, The Edge of Life, coming soon to theaters everywhere. Julia Flaws, Andrew Turner und Lisa Romero. Na bitte, jetzt hammer's beinand. Hui! Boah, du bist ja richtig extravagant heute. Und ich glaub, da an diesem Schrein werren mer dann bald einmal Antworten kriegen. Ich hoff's zumindest, dass mer bald einmal Antworten kriegen. Potential. Was? Zesty Ginger. Na bitte. Mädchen, ich dät mer gern aussaufen, wann ich wisst, dass ich vielleicht an was Schuld hab. I have a right to be concerned, Mia. I said it's a personal decision. That's exactly the problem. We're dealing with something unknown. It's risky enough for you as it is. Well, I accept the risk. I need to find the answer, otherwise... Don't take this all on yourself, Mia. Mia, wait. I have work to do. Ja, ist die etwas außer Kontrolle geraten, hä? Anscheinend. Und weil ich vorhin grad mein Schulenglisch erwähnt hab, es ist mir scheißegal heute, ehrlich. Für das, was ich Englisch brauch, dürft's reichen. Vesta Labs. I'd better get back to my research. Bitte net, was kommt als nächstes, ha? Auf was für e Idee kommst denn dann? Supermutanten? Ghule? Österreichische Politiker? Ja, aber sonst ist da nirgends mehr was, gell? Wow, Mädchen, du hast sicher e Ausbildung zum Busfahrer gemacht. Fehlt nur mehr das Hauberl und das Mützerl. Fiss, was ist das? Mei, das ist sicher die, was du da siehst, diese komischen türkisen oder was ist da immer, diese grünen Verpackungen da unten. Das könnten so diese Instant-Nudeln sein, die geilen. Reis, Biskuit, was haben wir da? Marios Gemüsetomaten. Na bitte. Chips, Chips. Medved. Na, jetzt haben wir's benannt. Oh. Was ist da? Severnit. Oh. Snickers. Ist da irgendwas? Nö. Willst du da nicht irgendwas mitnehmen zum Essen? That's the thing, Mia. I know you might not see it this way, but I sometimes think you're lucky. You have so much freedom. I'm finally back on track, but when I had the baby, it was like my career got hit by a bus. Just plowed right through it. Anyway, thanks for coming with me. I needed a break. Tja, die Age of Life. Good thing the security's on. I Wir haben viele Laborarbeiter von nebenan. Sie kaufen sich gerne gesunde Snacks, Proteinriegel, Bio-Energy-Drinks. Eine kommt immer spät in der Nacht, sie hat immer Hunger, als hätte sie den ganzen Tag nichts gegessen. Und sie wirkt immer so, als würde sie verfolgt werden. Ich habe nie den Mumm, sie anzusprechen, auch wenn ich es gerne tun würde. Wer weiß, womit sie zu kämpfen hat. Der hat dich gemeint. Oh, never mind. Ah, here's my entrance. So. Oh je. Negativ. Please work. Ugh, hate that. Jo. This one doesn't look like it's online. Dann probieren wir's da. Boah, Mia, du bist ja richtig elegant. Better make sure. Was? Danke, dass Sie in dieser noch nie dagewesenen Situation für unsere Sicherheit sorgen. Ich weiß, dass Sie eine anstrengende und schwierige Zeit hinter sich haben. Es erübrigt sich zu sagen, dass Sie für dieses Labor unentbehrlich sind. Bitte akzeptieren Sie dieses Zeichen unserer Wertschätzung, Dr. Pressman. Liam. Nochmal, Mia, du wirst mir schon langsam ein bissel unsympathisch. Aber mal schauen, vielleicht irre ich mich auch. Was hast du, Trantüte, gemacht? Wow. Geil, so futuristisch. They always seem to do this lately. Was ist da jetzt gestanden? Das ist viel zu schnell weg gewesen. Irgendwas, dass das in letzter Zeit ständig passiert. Was ist da? Wir gehen da mal rein. Wieder eine Woche vergangen, die mich dem Frühling und der Gesundheit näher brachte. Sturmhöhe, Emily Bronte. Nearer health and spring. I hope so. Ja, das freut mich, dass die Dialoge, dass die Untertitel so schnell weggängen. Da ist zu und ich nemm an, ist da auch zu. Bingo, das heißt, den ganzen Weg wieder zurück. Hä? Why? Was soll ich damit machen? Ah. Toll, jetzt darf ich noch. Jetzt darf ich noch rätselige Rätsel lösen. Super toll. Ah, wart einmal. Da vielleicht irgendwas? Was ist mal los, Dirndl? That doesn't seem very safe. There we go. Was hammer da? Okay. All right. Hä, da ware mer ja schon. Ach so. Human subjects. Oh, das freut mich, dass du das mit so einer Kalkül sagst. Kontrollliste. Einverständniserklärungen, Artikel der Ethikkommission, Anamnesebögen an Liam, neues Dokumentationsprotokoll, Forschungspersonal informieren, insbesondere Mia. Oh, alles überprüft. Natalie, always so organized. Ach, Dirndl. What the? Oh, what is this? Mädchen, ich nemm einmal an, das ist von dir geschaffene Scheiße. You can't hide from me. Good night, Mia. Don't stay too late. I won't. I just feel like I'm on the verge of cracking this. Don't forget the lights turn off automatically. I know. I have a backup. Promise me you'll at least go home to sleep. Yep, sure I will. A backup light. Aha. Ja. Mädchen, momentan bist mir sehr unsympathisch. Ist da irgendwas, ne? Ugh. There has to be a way past. Ich tät mir mal an der Schulter kratzen und dann schauen wir weiter. Vielleicht hast du so viel Flöhe inne. Oh, that seems to work. Vielleicht hast du so viel Flöhe inne, dass die von allein, dass diese Tentakel von selber wegkriegen. Du kleiner, geiler Floh, du. Ugh, it's all over the place here. Attention. CE-certified PPE is required in this area. Inform your supervisor immediately if you do not have personal protective equipment. Hä? Ah, das ist der alte Lichttrick. There we go. Nö. Ah, da. Wow. is nix. Was? Versuchskammer, Wochenplan. Liam. Tut mir leid. Hä? Von da sin mer kummen. Also müssten wir rein theoretisch dieses Licht Okay, da hint is was. Also müssen mer das Licht. Aha. Das is jetzt awwer net dei Ernst, oder? Ach so. Das geht nur daher. Hä? Ach so, okay, wart emol kurz. Ja, jetzt müssen mer da e bissel spülen. Müssen mer das da her? Müssen mer das da her? Ich glaub, dann können mer das nämlich mit dem, dann können mer mit dem Licht da rumfahren. Ja. Können da mit dem Licht uns den Weg freilichten. So, was is da drinnen? Schwierige Vorgesetzte. Verlangen Ihre Vorgesetzten zu viel oder machen sie zu viel Druck? Müssen Sie unrealistische Erwartungen gerecht werden? Legen Sie ihnen gegenüber gemeines, wütendes und erniedrigendes Verhalten an den Tag? Besorgen Sie sich das nötige Werkzeug, um in Arbeitsumgebungen zu überleben und sogar zu erblühen, die von schwierigen Vorgesetzten geführt werden. Unverzichtbare Lektüre für jeden, der im Haifischbecken der modernen Arbeitsgesellschaft schwimmt. Brent Hubbleton. Ja, das Arbeitsleben kann nicht immer einfach sein. Das wäre ja langweilig.